Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Lawr, 1590. De, nuidav lar deuq nuidav lar yawq de. Nyataq nar ciqcur jawr lafkhoer tiqkawv lof yale nga lawr. Nar heu yamq saqlaq nar aqgeu jeq aryamq dur nga nar, paershuir zanr tawq-awr nae jawr-eu tsawrhaq deuq-aq paershuir davlar nae tor-eu aryamq ngar nae ngeur mae laq. Nar aqduimaf zanr ghoer tawq-awr nae jawr nar beu, aqgeu jeq tsawrhaq beu mawf tor deuq-aq, heudeuq lof tsaqlar nga nae tov durni lawr. Ngaq aryamq jir ni ngaq-euq aryamq lawr lavjir ni gharduq lawr, aryamq lavjir laer bismq gar dur nya lawr le. Aqduimaf kaq dawq ngaeq nar, aerkhawf ngaq aryamq keuvlar nga de. Jarlif ardeuv tiqdeuv geu-awr nae, ardanq bae-awr nae sawr mirtsa hawr-eu ngaeq paq-aer ghae jeq ngaeq-awr tmr paq-aer ghae jeq tmr davlef taef lawr. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 6-anr nae 9 lafkhoer, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 6-anr nae 9 laer boftaq mae. Khoermirnae, ngamaf aqmyanluf nuima zif mir-a. Ngamaf ghawrmawr hawr-eu, ngamaf ghawrmawr heu lafkhoer jawrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghawqluf mae laer siqnya ma. Ngamaf-aq myavnuiv mawrmawr-aer daefghae luf-eu maqngeur. Jan jan-aer daefghae luf-eu ma. Ngamaf nuima zifdan ni anr-eu ma. Ghawrmawr heu-anr ghawq-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawrler mawf dzaeq mir-a. Khoermirnae, ngamaf ghawrmawr heu lafkhoer jawrluf ngae maqaer, ghawrmawr heu-anr ghawq-ir ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufni laejae laejae-aer daefghae luf ma. Tiqkawv lof-aer ciqcur jawr lafkhoer guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma. Baoq huiq-eu Miqyaer, yawshaef khav-eu Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq duidui ma de. Nymrshawq ngamaf aryamq zawr ma-aer muiq-eu aryamq tiq yamq parya za-awr nae, nawq dawq ya narhaq lar-euq laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Jarlif ardeuv heudeuq-anr ghoe-eu maqaer, nawq ghaqkhaer ghaqzaq heughaq-anr ghoe-eu maqaer, nawr ngaeq-eu tmr jeq, ngamaf-euq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr tafler nae, nawr ngaeq mawf tmr mawf jeq nawr bisiq bigaq naeqlaf-awr bi noeqmawr naeqlaf yawq. Ya narhaq luf-eu yawqghaq nav khoertav muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiqlof byankhar lafkhoer sheuqghae naeqlaf yawq. Par tsanr tsanr muiq-eu shaqlar yawshawr tiqbyan tiqlof byankhar lafkhoer-anr jawrnya ni gharduq, ngamaf nuima-anr, ngamaf nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf-anr nawr lavsav geuf naeqlaf yawq. Yawqjeq nav khoertav guiqlanq zaza-aer le dav ya ni gharduq, Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer tsaevgaq nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle ngae, maqtser geuf nya-eu jeq yawmyaq jav-eu mae. Maqtser geuf nya-eu, tser geuf nya ma laer noeq-eu deuq-aq, heumya dawq-anr narhaq-awq de, tser geuf nya maqtser geuf nya nya laq laer lawr. Aqdui ha daefle ngae aqgeu jeuq aqgeu ca lafkhoer daefle le laer aqdui ha maqtser geuf nya. Ghaenya lawnmr-aq ngar pala arjeuq lawr daefle mawf beu lawr le. Uqduq tsaerkar civ yawpyur keuq mirnae jeq nga lawr. Navmaer arciv, aqcawq navmaqtser arciv yawdzoe dzoe dzaeq mirnae-euq. Ngar tser geuf nya lawnmr-aq kaq ghanrcae daefle mawf maqdaefle mawf nya laer yawzaq-anr ngae nae taef-aer tov taef-aer huiqlar mir-a ngaq gharduq nar. Aqjeq baqda mirnae nga nar, miqcmq kawv lawr ghanrcae ir-awr nae sanqbof dzawr ngae jawr iqkawv kif ma laer taef gurlar mirnae arlor coeqlar laer yawzaq-anr ngae ma. Yawr daeflar nya dawqpae taqpae taqlar pae laer lawr. Ngaq zaq gharduq nar beu lof-aer, heulof daef huiqlaf-eu baqda mirnae baeflaf doer aqgeu jeq la laer yawkhav maqsiq nya mirnae lawr le. Ircuf yawmuiq-anr maqtsuif shawr nya laer yawzaq-anr ngae ma. Heulof huiqlar-euq tiqnan sar tiqnan huiqlar lawr ngae jawr-or, ngar tser geuf nya lawnmr-aq laer noeqlar mir-a. Heujeq maqtser geuf mawf nya, heujeq maqtser geuf mawf nya laer. Aqdui ha daefle ngae tiqjawr khawf ni-aq, aqbur aqli laer maqtser geuf nya. Aqdui ha daefle ngae ngeur maqngeur nya sharnoeq-eu shir nawr, tser geuf nya lawnmr-aq zaqyo aqli tiqdeuq nav aqbur maqpyeuf mawf-a. Ngeur mya laq, aqbur tiqdeuq nav aqli geuf mawf-a jawr mae. Lawq, zaq bawq dzeur-awq ni aqli geuf mawf par jawr-a siq, aqmyan aqbur tiqdeuq nav nymr zaq-anr hawsher nawr, tser geuf nya mae-aq nar, maqtser geuf nya. Tsawrkhof armyav khof khawvlar nae shir le laer tser geuf nya mae-aq nar nymr pov-a. Zar tiqjeq aqdui ha maqtser geuf nya heu jeq ghawq nae-aq. Ngeur mya lawr, smrmuiq-eu zaq geuf pyeufle mawf nya, irsaq-eu zaq pyeufle mawf nya, nawr aqdui ha maqtser geuf nya. Sanqpaq-eu zaq geuf mawf nya, aqdui ha maqtser geuf nya tiqjawr ghae nae. Lawr, teubaqda mirnae nawr hawr nae ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jawr maqtser geuf nya lafkhoer aqdui ha yadaef le-eu yawmyaq jeq jav mae. Armyaq jeq jav nya laer ngar garkawv-aq, garkawv lof-aer jaqpan naeqlaf dzeur-eu nga. Nawmaf duq yawr ni noeq-ir haw, aqjeq jeq maqtser geuf laf jav nya laer ngeur meuq nya-aer sharnoeq-eu shir nawr. Lawq, uqshawq-aer taef lawr. Tsawrganr byan lafkhoer daefle mawf-eu, smrmuiq smrbaw sanqpaq-eu zaq daefle mawf-eu, yawmyaq aqgar tarsiq zaq geuf mawf-eu jawr mae, ghoer mae lawq. Kuiq-or lawq, heughaq-eu miqzaq geuf mawf nya laer aqyawfmaf ghaqpar noeq jawr-a siq. Nymr zaqdeuq ngar dzaeq, smrmuiq smrbaw zaqdeuq lawq. Aqdui ha maqtser geuf nya yawmyaq jeq jav mae. Tov durni, aqduimaf yawdaef daefle ngae jawr, maqtser geuf mawf-eu gar nae ya tser geuf-eu tiqjeq par jav mae siq nar khoer-aq, aqpiq heughaq aqyawf yufkhav taq-euq lof-aer, Jarlif lafkhoer nar shir-euq laer maqsawr-a, yufkhav-euq laer sawr mae. ถ่ายต่อหน้าไม่ใช่ตาย แต่เป็นการล่วงลับ laer kur nga. ถ่ายต่อหน้า de ล่วงลับ dawq zmq teu uicuiv beugar mae. Aqdui ha maqtser geuf nya-eu jeq lafkhoer-anr aqdui ha daefzir lafkhoer uvkaq uvtaeq luf-eu yawmyaq garkawv jav mae. Teubaqda mirnae, bi tser geuf nya-eu aqduimaf-anr bae heulof-aer bipyeuf ni gharduq, aqduimaf-anr aertsaev taq-eu lafkhoer bidaef le nya-eu baoq jav-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Khoer-aq, aqduimaf jan-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu taef mae. Aqduimaf Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu taef mae. Aqyawf nae bidaef le, aqyawf nae bijawr le-euq baqda mirnae, aqdui ha maqtser geuf nya khawf ni aqyawf nae tser geuf naeqlaf-eu baqda mirnae, muiq-eu jeq jaq-eu jeq aqduimaf gharduq zanqtaq mae laer aqdui ha yasiq nya mae. Uqshoe guidzeur yaq-eu arjarlif ardeuv 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 6-anr nae 9 lafkhoer dawq tiqdawq mawrlar mae. Ngamaf yawdaef daef-eu heu-aq, myav-anr mawrlar jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu maqngeur laer ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqtaq-eu dawq jav mae. Aerkhawf aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef le laer ngeur nar, myav-anr maqmawr lar nya-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-euq ma. Khoer aqgeu jeq nga, aqduimaf myav-anr maqmawr lar nya-eu Miqyaer, aqduimaf myav-anr maqmawr lar nya-eu aqdui-euq saflar. Aqsur-aq yawqha saflar yawqha mawrnya le gar jawr. Yawqha saflar yawqha hawmawr dzeur maqlor jov ghae la. Aqgar ur-a, uqduq ur-a laq, nuima ur-a laq, aqkuir kuir nuiq ur-a laq, lafnoer ur-a laq, aqduimaf saflar aqgar ur-a. Bawr maqlor, maqmawr nya. Maqmawr nya gar jav mae laer aqjox par jan le nar aqdui ha. Ghovshaw-aer taef lawr. Maqmawr nya-eu jeq-aq maqjav laer tiqdeuq nav noeq mae. Maqmawr nya-eu jeq-aq jav mae laer Jarlif deuv lafkhoer jir ni marjawv ni boftaq-euq khoer-aq, maqmawr nya-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef ma. Khoer-aq saflar. Aqduimaf aqpoeq piq jawrduq jawrzar-anr le mae laer, mir-eu khanq-anr le ma laer kharngeur gar aer mae-awr dzurdzaq ngae zanr-eu deuq nar lawr. Aerkhawf aqduimaf-euq Kalizaq-euq zanr deuq nar, mir-eu khanq-anr maqngeur-a. Lafov paw irkeuv maqnga deuq ha, laftav paw-aer yale dav mae. Mqtav mirkhanq laer teu baqda mirnae, jan zanr beugar-eu lof-aer dawq zmq-eu jir ni beugar-eu mae. Zanr oe nar mir-or lafov paw taef-ir ka-eu. Aqduimaf Miqyaer jan deuq nar lawr, laftav paw sheuqdav naeqlaf-eu tiq ghaq tiq tsanr le-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr janlar-eu tsawrhaq deuq aqpoeq piq jawrgar yale ma laer maqnoeq-euq gar lawr maqngeur-a. Tiq ghaq tiq tsanr ya ir-eu mae. Hawlof ngaeq nar saqlaq-eu ghaq jeq navmaqtser tiqjeq maqjav ni ngaeq gar tur nya laer noeq paq lawr le. Lawr jaer lafkhoer povtser nar teujeq-aer mawrlar-eu mae laer aerdov tiqpyeuf ma de. Iqnan nar, jeqha meuq nae lardov maqngar mirshawq larluf-eu nar heugar-anr yawbui heulof bui gar yangaeq lar laer sharnoeq-eu baqda mirnae lawr, ghawqmya jeq ghawqmya kawv lafkhoer sharnoeq lar mir-a. Aqduimaf yawdaef daef yaeq daef kawv lafkhoer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae le jawr. Miqyaer maqjawr-a, saflar maqbaw-a, yarkhaq dar-eu jeq maqjav, shiqbuir lanma khawf maqbaw-awr, mqtav mirkhanq khawf maqjav laer jan-eu tsawrhaq deuq yawmyaq jawr-eu mae. Aqjeq baqda mirnae tov-aer jan-awr nae tov-aer daef nga laer ngeur nar, aqyawfmaf daefzir lafkhoer-anr yawqha nuikhanr nuilov, yawqha nuimawf lawr, nuilov dzoeqdzoeq-aer nuikhanr tiqtmq daef daef-aer daefmawf-eu baqda mirnae, shirdzeur-eu taf nar ngar tiqjeq maqjav jaqmyawf pyeuf-aer shaw mae laer noeq-eu zanr yawmyaq dovlar taq-euq mae. Nar teu, aqjeq baqda mirnae ngar tov-aer jan pan nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq zaq aqduimaf-euq oeqpaq oeqma, mirtsaq khoertav tsawrganr pov-eu jeq jav-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nuijan aqyawfmaf nuinoeq nuidur teujeq anrlar nae, aqduimaf-euq ghanrcae daeflar-eu baw mr laer khawfni noeq ma le. Teubaqda mirnae nawr hawr nae ngar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq ngar dzaeq ghaq dawqpaeq yawdui ma yataq mae. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-euq lafkhoer yale-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq zir jir ler dzeur taf nar, aqgeu gar yale-a. Zanr oe lafkhoer lawnmr-aq ngar maqpar siqnya mir-a. Zanr oe lafkhoer daef urle-euq maqngeur-eu baqda mirnae, aerkhawf Jarlif-anr povtser haw ngae jawr, aqduimaf zir jir ler nar lawr, aqduimaf yamawr-eu jeq-anr bae aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. สิ่งที่จะเกิดขึ้น หลายสิ่งที่จะเกิดขึ้น ชีวิตหลังความตาย Tsawrhaq shirdzeur taf nar, aqduimaf daef yaeq daef kawv lafkhoer-anr pyeuflar-eu dawq ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf nymrshawq ngar gar smrdawq oeqdawq taef-aer lawr yawtsov tsov-aer ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq mae de. Aqduimaf zir jir dzeur taf nar, aqduimaf-anr, aqduimaf yapuq yamawr-eu khoer, aqgeu jeq aqter huq yapuq yamawr nga nar, naqba tif, aqduimaf mqtav ghaqkhaer-anr aqter huq yamawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq zir jir ler dzeur-eu laer ghae nar, mqtav ghaqkhaer-anr aqter huq yamawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-anr mawrhaw tsawrhaq jawr ma lor gar. Mqtav ghaqkhaer mawrhaw tsawrhaq jawr ma laq? Aqduimaf teu Christmas aryamq lafkhoer yawbui bui aryamq lafkhoer-anr dzeur jir nga. Christmas yawbui bui aryamq lafkhoer nar, mqtav ghaqkhaer mawrle-awr nae, muiq-eu shawr-eu zaqmiq Maqli-or, nawr guiqlanq duidui-eu zaqmiq pyeuf mae de laer aer le ngae jawr, Maqli tsawqguf ir-euq mae. Zaqkaqlir khawf ni ngeur mae. Uqduq sanqnymr lafkhoer le ur-awr nae, Zaqkaqlir jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae oeqmawr le-awr, Zaqkaqlir-or, nawr-aq, zawrdur maqaer muiq zawrdur maqaer jaq-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae guiqlanq Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bif ler-eu mae de. Nawr aqli tiq ghaq yasiq taef-a. Zaqkaqlir khawf ni-aq, yawdur maqaer tsawqguv ir taq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae Jarlif-eu tsawrhaq deuq lafkhoer mqtav ghaqkhaer mawr ngae tiqjawr ya tsawqguv ir la laer ngeur nar, ngaq-euq aryamq keuvle-euq jeq nga laer noeq mirnae mae de. Zir jir le-euq jeq nga laer noeq-eu baqda mirnae. Teumirnae heugar jawrluf tsawrhaq yawqghaq navluf de, mqtav ghaqkhaer mawrmawf nya, saflar mawrmawf nya laer noeq deuq, aqduimaf nuinoeq nuidur yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, khoerngae nan aqdui ha zir jir ler-a yamq saqlar nga laer yasiq nya jeq pyeuf mae aer ma de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 22. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 22 laer boftaq mae. Tiqnan aqshaq-eu zanq-eu khoerghaq shir-awr, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr Aqbyaqhaq jawrgar sheuqdav taq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq khawf shir-awr, aqcawq aqyawf-anr duqpanq-euq mae. Heu-aq Laqzaqlur hawr nae smrmuiq smrbaw-euq garkawv-anr tafler nae ngaeqkeuv taq-eu jav mae. Laqzaqlur laer kur-eu irshaq irtaw khoerghaq zir jir ler ngae tiqjawr, aqyawf saf tsaevler ngae aqsurghaq oe nae sheuqlaf le-aq laer nga nar, Jarlif heudeuq-aq khoer marjawv ni boftaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oe-awr sheuqlaf le-euq mae laer. Teumirnae tsawrhaq shirdzeur taf nar aqjeq yapuq yamawr la laer nar, naqbar tev Jarlif lafkhoer mawrlar-eu jeq nar, mqtav ghaqkhaer-anr aqter huq yamawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nar ghawqmya jeq-eu mqtav ghaqkhaer jav-eu mae. Garkawv tsafgaq-eu mqtav ghaqkhaer, Maqli-anr tsafgaq le khoer-aq Gaqbeqlar laer kur nga, Gaqbeqlar mqtav ghaqkhaer. Aerkhawf tsawrhaq saflar yurlaf le-euq mqtav ghaqkhaer nar, Marcuflar, taqdawq nar Marcuflar laer kur nga, aqjeq laer kur paq nga. Tsawrshir-eu mqtav ghaqkhaer laer kur-a laq lawr. Tsawrshir-euq mqtav ghaqkhaer laer kur jeq nga-iq lawr. Tsawrshir-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf oe nae saflar yurlaf le-euq guirdeuv mqtav ghaqkhaer jirpar jawr-a siq, Mirgeqlar laer kur-a, Mirkaqaer-awq, เป็นเทพแห่งสงคราม lawr, เป็นทูตสวรรค์แห่งสงคราม Guirdeuv mqtav ghaqkhaer jawr, nargawr bibawr lar-eu mqtav ghaqkhaer khawf ni-a jawr-a. Aqyawf jeq aqyawf beugar-eu jav mae. Jarlif lafkhoer mawrlar nar, Jarlif heudeuq lafkhoer-anr ngar nymrshawq gar ghaq dawqpae taq-awr nae ngaeqlar mawf nar, tsawrhaq tiq ghaq zir jir ler ngae tiqjawr, aqgeu jeq aqter huq yamawr-a nar, tsawrshir-eu saflar yur-eu mqtav ghaqkhaer-anr aqter huq yamawr mae. Maqsiq aqduimaf-euq zanr oe lafkhoer-anr tsawrhaq tiq ghaq shir nar, aqsurghaq sheuqlaf le-a. Aqsurghaq sheuqlaf le-a. Maqsiq ngaqma-anr nae, ngaqma ngaeq gar narhaq nar beu, ngar ya sheuq ha ler-a jeq laer par noeq nya siq ngaq-anr bae. Lawr, aqli-or, ngar zir jir ler ngae tiqjawr, baq mir-eu khanq bae sarlav ni ghae tsanr mae sheuq nae bijawr naeqlaf le le-or de laer tiqnan ngaq-anr bae gurgur jawr-aq gawr bae. Ngar aqyawf ardzaeq nar nga laer irkanr ghof taq ler taq, ghofdav ler taq nae jawr ngae tiqjawr, or hawr aqma-or laer aernaeq ma. Ngar maqle keuv haw-a siq, ngar jawr par sheuq ha ler nya nawq-anr. Khoerba khanq nae oe khanq nae-euq Yeqsur tiq ghaq jawr mae, khoerghaq mae nawq-anr sheuqghae le nya-eu laer aernaeq ma nar. Ghovshaw taef lawr. Ngar maqle keuv haw ngaq yawf le tsawrhaq, ngar maqle-a siq nymr keuvni gar daef jawr-eu siq, ngar jov par sheuq ha ler nya lawr. Ngar mya lawr. Aerkhawf zanr oer deuq nar laer aqsur nae bisheuq ha ler-a aer ma, ngaq-anr zanqlar mya laer aer ma. Ngar lawr daef-eu tsawrhaq deuq nae bisheuq ha ler laer aer teu nar, daef-eu tsawrhaq deuq maqshir-eu gar jov par sheuq ha ler nya-eu. Shir-eu tsawrhaq deuq par siqnya dzaeq nga siq, lawr daef-eu tsawrhaq deuq nar maqtser. Aerkhawf Jarlif lafkhoer-anr marjawv ni mawrlar aqgeu jeq laer mawrlar nga laer ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq shir-euq lawr-aq mqtav ghaqkhaer oe-awr, aqgeu khanq-anr yabi jawrler-eu laer marjawv ni siqnya-eu mqtav ghaqkhaer oe nae sheuqlaf le mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif uqshoe geudzeur yaf-eu Lurkaf sanqbof lafkhoer nar, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-eu jeq, Aqbyaqhaq bawrkhanr nar, bimawr lar-eu arbar pyeuf naeq nga, เป็นสัญลักษณ์ laer kur nga taqdawq nar lawr, arbar pyeuf naeq nga. Khoer aqgeu jeq nga, Miqyaer-euq bawrkhanr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yabi jawrler-eu. Smrmuiq smrbaw deuq ghaq shir nar aqgar bi jawrler-eu nar, shaqdui zanqdui dui-eu, lanrdui dui-eu, kovdui dui-eu mirkhanq-anr bae yajawr-ir-eu, shaq-eu zanq mirkhanq yajawr-eu khoer-aq, shiqbuir lanma-euq arbar pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq aqgeu ghaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq aqgeu ghaq, mqtav ghaqkhaer aqgeu gar nae siqnya nga aernar, Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer, Cavlar sanqbof lafkhoer jav-eu mae. Yeqsur shiq-anr ghoe-eu tsawrhaq, Yeqsur shiq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tserbeu jir-eu mae. Aqdui aqma mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae tserbeu taq jir-eu mae. Heughaq Yeqsur shiq-anr ghoe-eu tsawrhaq, heughaq Yeqsur shiq-anr maqghoe nga. Tserbeu taq jir-eu baqda mirnae, saf tsaevler zir tsaevler ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer aqyawf siqnya mae nar, Miqyaer-euq ghaqkhaer pyeuf-eu baqda mirnae. Aqduimaf Kalizaq deuq-or, nuima lafkhoer shaqshaq zanqzanq-aer tov-aer noeqnoeq zanqzanq-aer, saf maqtsaevler nya-aer taqghae le zir jir ler-a yamq tsaqlar nar lawr. Nawmaf-anr aqtir ghofle-awq laer khaer-eu maqngeur lawr le lawr. Saf tsaevler-a yamq tsaqlar nar, aqgeu gar yale duq, aqgeu gar yale-eu maqsiq, jawrduq jawrzar gar jav-eu maqsiq, maqduq marduq ghae nya laer, saf maqtsaevler peuq ni saf maqtsaevler nya-aer teu nar shaqshaq zanqzanq-anr maqjawr-eu ghaq. Aqjeq baqda mirnae nga, aqgeu khanq-anr aqgar yajawr ler-eu laer mqtav ghaqkhaer siqnya-awr aqdui-anr sheuqlaf le mae. Aqgeu khanq-anr jawrler khoer aertsaev-eu aqsur ghaq nae jav nar nymr pov jawr-aq, nymr aqduimaf saf ghawr dav ghawr ka luf-eu aryamq mae jav mae. Nawr Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrler-eu, Yeqsur-euq shiq-anr ghoe-eu mirkhanq-anr jawrler-eu laq, Yeqsur-euq shiq-anr maqghoe-eu mirkhanq-anr jawrler laq, nawr hawr nae ngar iqnan saf ghawr dav ghawr ka-eu lafkhoer-anr aqdui ha noeqtsaev nya-eu taef mae. Mqtav ghaqkhaer aqdui ha noeqtsaev naeq-a maqngeur. Mqtav ghaqkhaer aqdui ha nae noeqtsaev-eu lof-aer, Miqyaer nae aqkawq bif-eu lof-aer aqyawf gar mr-eu taef mae. Teu-aq, naqba tif pyeuf mae de. Teumirnae, aqkar zaqdeuq-or, naef mawrle ngar laer aer-eu tsawrhaq deuq de, naef mawrle laer lawr. Ngar jir ni-euq uqduq tsaeqkanr pyur lar jir mya, heumya khofdaef laf-awr nae, Naef maqmawr haw-a siq ngar jir ni, aqjox ghae la laer lawr. Lawr, naef marmawf mirnae aer meuq-anr, naef mawrle nar khoer-awq mqtav khaer maqsiq-awr nymr ngaq zir yur laf le laer oe-eu maqsiq lawr. Teumirnae maqmawr mawf nya siq nymr keuvni-aq, Miqyaer gar mawf nya siq. Naqbar te, Miqyaer-anr jan tsawrhaq deuq yasiq nya paq-aer ghae-aq, aqduimaf zir jir laer ngaejawr, aqjeq yamawr nga laer ngeur nar, mqtav khaer-anr aqter uq yamawr mae. Nyiq tiv tiqtiv-anr lekeuv ma. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 55-anr nae 56. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 55-anr nae 56. Khoerngae, Saqteqpaq-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-awr, mq-anr ghawrleur hawngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, Miqyaer-euq armar paw Yeqsur yawfluf gar maqaer, yamawr-euq mae. Khoernar, aqyawf aer-eu, Hawsher, mq pantaq-awr, Miqyaer-euq armar paw tsawrhaq-euq zaqmar yawfluf gar ngar mawrluf ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae yamq aqgeu yamq pyeufluf nga laer ngeur nar, Saqteqpaq laer kur-eu Miqyaer-euq gar mr zaq tiq ghaq pyeuf mae heujir ni. Ghaqkhaer 12 ghaq naeq-aer cawba luf-eu lawr. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr bi cawba ir-eu laer Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer-euq uqduq tanqnymr-aer bi hawsav ni gharduq, bi tser darlaf-eu shif ghaq lafkhoer nae tiq ghaq anr mae, Saqteqpaq laer kur-eu. Saqteqpaq aqyawf Miqyaer-euq dawq yawduir ma-aer siqnya-awr, Miqyaer yawduir ma-aer gaq-awr, Miqyaer garkawv ngaeq-eu baqda mirnae, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq maerjuir juir-eu nuima dav-eu nuidav dav-eu baqda mirnae, aqyawf-anr nyaef-awr bisaef-eu mae. Aqyawf-anr khoftof khoftav khoftof khoftav bibi-aer aqyawf zir jir ler-eu laer ghae ngae jawr-awr, mq-anr ghawrleur hawngae, mq pan-awr Yeqsur-anr aqyawf yamawr-eu mae. Aqyawf zir jir ler-eu laer saf tsaev ler-eu laer ghae ngae, Yeqsur-anr yamawr-eu. Teubaqda mirnae, aqduimaf tsawrhaq shirdzeur zaq nar, aqjeq-anr yatanq puq aqjeq-anr yatanq mawr nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr yamawr ler-eu mae. Yeqsur-anr yamawr ler-eu mae. Aqdui gaq-eu Yeqsur, aqdui jan-eu Yeqsur, aqdui uqduq tanqluf-eu Yeqsur, aqdui yawzeu baw-eu Yeqsur-anr aqdui haq yamawr-eu mae. Yeqsur-anr mawrmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur shiq-anr yaghoe. Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrler mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq garkanr-anr Miqyaer-anr yajan-eu jeq pyeuf mae laer dawqtsuif pyeuf ma de. Yawjeq majeq-aer ngae, ngar uqduq tanqnymr-eu siq lafkhoer lar nae guiqlanq dawqmaeq lar maqaer, yawbui heubui lar nae guiqlanq dawqmaeq lar maqaer, yawbui-euq yawsanr deuq nae aqkawq-aq maqbif nar ngar maqlar nya. Arnavni lar mawf, arnavni ngaeq lar mawf nae-aq ngar maqlar nya. Yawsanr ghaq nae aqkawq-aq maqbif lof-a. Nawq nymr lafkhoer ur mawf-eu ngar maqoe ur nya. Nawq nymr yawsanr ghaq nae lar ghov maqpan naeqlaf nar, ngar maqoe ur nya. Ngar oe ur lawr-a jeq laer pyeuf-aer shaw-aq, smrkhoeq tawrjoe maqngeur nar diq-eu cae khov mawf-eu tsawrhaq laer sawrlar mae aqcawq ngaq-anr bae. Maqbi oe ur mawf gar oe ur nar, ghawqshaq taef lawr เป็นพวกไทยต่อหน้าเบอร์ ผู้บุกรุก laer kur nga nae, maqbi oe-anr mawf gar oe ur-eu tsawrhaq deuq-anr mae. Smrkhoeq tawrjoe maqngeur nar, laeq-eu ca-eu jeq mr mawf-eu tsawrhaq deuq laer sawrlar taef-a ngaq-anr bae. Nymr yawsanr ghaq nae lar ghov paw-anr sawr maqsaq haw le ur nya-eu taef mae. Tov durni, mqtav mirkhanq-anr, tov durni, mqtav mirkhanq-anr le nya-eu maqle nya-eu, mqtav mirkhanq yawsanr khoerghaq aqkawq-aq bif maqbif-eu gar nae ir mae nar, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-eu maqya jawr ler-eu aqgeu gar nae ir nga nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr hawsav luf-eu Miqyaer-euq mirkhanq yawsanr khoerghaq lar ghov paw-anr nae aqdui-anr hageuf maqhageuf gar nae ir-eu mae. Saqteqpaq aqyawf zir jir ler-eu laer ghae ngaejawr, mq pan-euq mae laer taq nga. Jarlif deuq-aq khoerma jawr ni, mq pan-anr nae aermawf dawqtsuif nar beu, เปิดมิติของประตูสวรรค์ mqtav mirkhanq-eu lar ghov pan jir-awr nae, Saqteqpaq-anr bimawr nga, Yeqsur yawfluf-eu aqbar bimawr, Yeqsur yawfluf gar bimawr-eu. Teumirnae tsawrhaqzir jir-eu taf nar, aqsur ghaq-anr yamawr ler nga laer ngeur nar, yawbae-aq mqtav khaer mawr, nyiq deuq iqdeuq nar, aqdui-euq Miqyaer-anr yamawr ler-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer-anr yamawr ler-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqdui ha maqya mawr. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawdaef daefle ngae, dzeurya nyiq par khof ngae daefle-awr aqyawf shirdzeur-eu mae. Myavnae aqdui ha maqmawr nya. Aerkhawf ni-aq, boftaq-eu sanqbof lafkhoer-anr aqyawf ghaqkhaer ghaqzaq-anr ghoe-awr nae boftaq-eu sanqbof lafkhoer-anr boftaq gar aqdui ha guiqguiq-aer gui-eu lof-aer aqdui ha yagaq-eu gaq-eu lof-aer aqdui ha jan-euq baqda mirnae, nuijan pawnae Yeqsur-anr mawrmawr-aer jawr-eu taef ma. Ngaq-euq myavnuiv nae ngar Miqyaer maqmawr-a siq. Aerkhawf ngaq-euq nuima nae ngaq-euq nuijan nae iqnan keuvni ngar Yeqsur-anr mawrmawr jawrluf ma. Yeqsur aqjox ghae la? Jarlif lafkhoer boftaq gar gui nar Yeqsur aqjox ghae nga laer marjawv ni siqlar mae. Ngaq-anr mawrlar jir ni nawmaf-anr mawrlar lof-aer mawrlar taef mir-a. Jarlif lafkhoer aqjox gui mawrle laer ngaq jir ni tov mawrlar taef mae. Tov-aer, pirseq laer paw-anr nae bimawr lar maqngeur. Pirseq laer paw-anr nae ngaq-anr bae bimawr naeqlaf laer aer lof-aq, tsawrhaq ghaq-anr bae sharnoeq taq-awq-ar de. Nawq aryamq nawr jir keuvle mir-a laer naeq taq-awq mae saqlaq deuq-ar de. Heughaq aqgeu ghaq tiq ghaq mq paw nae Miqyaer ngaq-anr bae bisiq bimawr le-a, Miqyaer ngaq-anr bae heujeq panmaeq naeq le-a laer aerlaf lof-ar ma. Saqteqpaq lof-aer yamawr nar ngeur dzaeq-aer ma. Ngeur dzaeq Yeqsur yamawr le nar nar dzaeq nawq zir jir le-a yamq tsaq-ar mir-a laer aernaeq-awq ghaq mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, zirjir ler-eu laer ngaejawr, lawr, mqtav larghov pan-awr Yeqsur Kali-anr aqdui ha yamawr ni Miqyaer aqkawq bifnaeq laf nga laer marjawv ni heugar siqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf tiqpawf tiqnav yawduirma-aer noeqshaq-euq mae. Zanr oer, zanr oer taef-aer maqngeur lawr, lafbuiq-eu zanr nae haw ngae maqaer, paershuir-euq zanr nae haw ngae maqaer, yawduirma-aer noeqshaq nga-eu zirjir ler-eu gar yawduirma-aer guv-eu jeq pyeuf-eu mae. Paershuir zanr-anr dzaeq aqgeujeq pyeuflar. Zaqyo aqli tiq ghaq jawrle-eu lof-aq, lawr, aqgeujeq bi janr yawzar zaq-aer ngae nae, bala smr seq uqduq jaev jur nae paershuir, saqpar paershuir tsanrlanr nae jawr yawle-or laer aqma aqda gharduq laer lawr, hawlof janr mae. Nar, zaqyo aqli arkhof 25 khof khawvlar nar, lawr, paershuir-euq zanr tawq-awr nae nya nga. Bala kof seq, bala smr seq maqngeur nar, tiq khof laf smr khof laf laer uqduq tsaerkanr jaev jur-awr nae paershuir nymr mae bi jawr-ir-eu. Aqjeq gharduq pyeuf nga laer nar, aqma aqda gharduq zanqler ni gharduq, aqma aqda mq-anr mqtav mirkhanq-anr yawsar sar laer ghae mirkhanq-anr bi jawrle ni gharduq, zaq teu nae aqyawf ha yamr naeq-ir nga. Aqma aqda mae guiqlanq yajanr naeq-ir nga. Guiqlanq zanr yamr naeq ler nga. Teunar ni khanqlanr-eu mae nar, tsawrhaq ni bi pandanr ni gharduq. Aerkhawf, saqlaq tiq ghaq-iq aqdui ha-anr maqcawba naeqlaf nya. Mqtav mirkhanq-anr bi davler ni gharduq saqlaq tiq ghaq-iq maqcawba naeqlaf nya. Ngar khawf ni-aq, ngaq gharduq tsawrhaq tiq ghaq cawba naeqlaf laer maqjawr nya. Ngar mqtav mirkhanq-anr lavler nae gharduq. Aerkhawf cawba naeqlaf nya khoer-aq, Miqyaer tiq ghaq pyeuf taef mae. Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr nae yadaf ler-eu jeq pyeuf taef mae. Ghovshaw-aer taef lawr. Oermawf tor tor-aer, tsuif gui gui-aer, aqghoe khoerghaq nae, aqli khoerghaq nae, aqli aqyuif yuif saq khoerghaq nae sheuqsheuq-aer yale-a laer teunav nar laejae laejae maqngeur lawr. Teunav nar laejae laejae maqshaq. Teumirnae Kalizaq zanr teu, aqli daefle khawf ngeur-iq, aqbur daefle khawf ngeur-iq, Miqyaer guiqlanq nga laer hageuf-eu teu baqda mirnae hageuf mae. Zanr oe tawq-awr jawr ngae-aq, zaqyo aqli maqdaefle khoerkeuvni-aq aqgeujeq lar. Zaq bawtsir nga keuvni bi baw-eu baw-aer aqli maqdaefle nya-awq ngeur taef-a, tiq ghaq gale taef-a laer noeqnoeq-aer, zaq bawtsir nga keuvni bi baw-eu baw-awr teuv mae lawr. Bawmawf lef-awr nae mqpar jawrle nya nga nar, maqnyir par sheuq-awr mae nae aqli bi baw ni gharduq, aqjeq gharduq lar khoer, shirler-euq gharduq laeqhmq baqda mirnae mae khoer, shir-euq mirkhanq-anr bi sheuqlef ni gharduq, ghovshaw taef lawr. Aqduimaf mrjeq mrkawv aqduimaf daef yaeq daef kawv taq shirler-eu jeq-anr aqdui ha laeqhmq nae janr-eu taef mae. Myav tiqpav lafbui zanr maqaer, pyurshuir myawqganq aqjeq baqda mirnae pov uiq taq-aer nya nga. Ngar shirler ngae, aqnyoq yaq nya nar yaq, mawrner yaq nya nar yaq lawr, boermawf armyav nan bi tor nya nar bi tor nya-awr nae, armyav nan bui nya bi bui-awr yawsar sar-eu mirkhanq-anr bi sheuqkeuv le ni gharduq, daef-eu tsawrhaq nae bi janrnaeq-eu laer laejae-eu taef mae. Mirkhanq khoertav-euq zanr nar, aerkhawf Kalizaq zanr teujeq-aer maqngeur-a lawr. Miqyaer tiq ghaq taef-aer ghoe-awr Miqyaer nae taef-aer aqdui ha le nya taef mae. Saqlaq uqpyur ghaq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae ngar mqtav mirkhanq le ma de laer lof-aer, nawr aqghoe nya taef-a. Keuvler maqkeuvler khoer ngar maqjav lawr, ngar maqbi nya dawq-anr nae. Aqsur ghaq jawrle saqlaq-awq, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu tiq ghaq tiqnar mae. Tsawrshir duqzanr mr-eu teu, tsawrshir duqzanr saqlaq heughaq nae janr meuq nar mqtav mirkhanq-anr maqle nya jeq-a. Yawsar mirkhanq-anr maqle nya jeq-a. Saqlaq lor mq keuvler nar maqjanr nya jeq-a laer pulaq tiqdeuq-eu navpar aer nga siq lawr. Heulof ghae-awq jav mae de. Saqlaq deuq-aq zanr mrnaeq taef-a. Daef-eu tsawrhaq deuq nuima bi sar-awr, daef-eu tsawrhaq deuq-anr sanqtif bif ni gharduq zanr mrnaeq-eu taef mae. Mqtav mirkhanq-anr le nya maqle nya saqlaq nae mqpar ir-a. Yeqsur Kali tiq ghaq-anr nawr ghoe maqghoe khoergar nae ir-eu taef mae. Aqjeq baqda mirnae nga, mqtav mirkhanq-euq yawsanr-aq Miqyaer pyeuf-awr, Yeqsur Kali khawf ni-aq Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Saqteqpaq aqyawf zir jir ler laer ngaejawr, mqtav mirkhanq pan-awr aqyawf-anr bae hageuf le-euq. Teu baqda mirnae, zir jir ler ngae, zir jir ler-eu taf nar, aqjeq-anr yamawr la ngeur nar, nyiq dawq tiqdawq-aq, Yeqsur-anr yamawr mae. Smr dawq tiqdawq aqgeu jeq yatanq yapuq yatanq mawr nga laer ngeur nar, lawr, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21 hawr nae yawnyir 34 laer gui ma de. Aqjeq baqda mirnae nga garkawv heu nyiq kawv pyeuf-a. Nyiq kawv teu tiqkawv tirkawv bi caev tsafler ni gharduq bof-anr taq-eu jav-eu taef mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21 aqter uqgeu-awr nae nar 35 laer, 34 nar arnan par gui ma de. Yawsanr ghaq aer-eu, yawmuiq ngar. Sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax zif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Yawnyir 34. Khoernar, armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqpaq kur hawr kamr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aernaeq taef-a, ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mirtsaq bae ngae nae nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Jarlif heu nyiq dawq lawr, Jarlif heu nyiq dawq yawbae deuq nar yawjeq majeq garkawv ngaeq-awr nae maeqtaq-euq deuq pyeuf mae. Zaqkhav nyiq ghaq smr ghaq jawr-eu lawr, zaqkhav nyiq ghaq smr ghaq-anr bae pyur bifnaeq-awr, tiq ghaq-anr ngaq byav nyiq byav hawr nae tiq byav bifnaeq-awr nae, smq byav hawr nae tiq byav laer bifnaeq-awr, mirkhanq doeni ir-awr smrmuiq sarter ghaq ir byov-awr nae, ghoflar nae aqyawf-euq zaqkhav bae sawrlar ngaejawr, zaqkhav yawshuif-eu dawr nyiq ghaq jawr mae. Ngaq byav za ghaq ngaq byav pov za nya-awr, nyiq byav za ghaq nar nyiq byav pov za nya. Nyiq byav laf smq byav laf par ngaer mya ngaq-anr taef tsawrmawq mawqlar mirnae-euq lawr. Aermawf-eu nar nyiq ghaq sarjax zif mae. Arsaqler ghaq sarjax maqzif-eu baqda mirnae lawr, aqyawf jav khoer yur-awr ngaq byav ghaq-anr bifnaeq-awr, nar, aqyawf sarjax maqzif ghaq nar khoer ba lawr, shaqdui zanqdui dui-eu gar bae taedzae nae bijawr ir-eu mae nar. Ngaq byav za ghaq nar ngaq byav par za lanq-awr nae, tiq byav yurtaq khoerghaq par za lanq-awr, yawmyaq par za lanq-awr nae, aqyawf lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr-eu, aqyawf bawleq sarter-euq nymrsanr aqda naeq-aer laqkhaq tiq caer dzoeqdzaq of-eu lafkhoer yadaef yajawr ghae-eu. Nar, Maqtaeq yawhuiq 15 yawnyir 34 lafkhoer, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 34 lafkhoer nar, aqgeu jeq garkawv pyeuf nga laer nar, tiqnan mqtav mirkhanq-anr yale ngae jawr, Miqyaer nae zanqtaq-eu jeq-anr bae aqdui ha jeqbir of ni gharduq Miqyaer jeqbir bir taef-a laer boftaq mae. Sarjax zif lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq keuvkeuv-aer guiqlanq janrjanr daefnya tsawrhaq deuq-aq, Aqda Miqyaer nae dzoeqdzaq uvlanr taq-eu jeq, laeqzanq taq gar tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoeqdzaq mrlar-awq laer maeqtaq ngaeqtaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, aqduimaf zir jir ler dzeur taf nar, aqduimaf yatanqpuq yatanqmawr-eu aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, smrdawq tiqdawq laqkhaq caer-eu jeq aqdui ha yaza-eu mae. Laqkhaq caer-eu deuq-anr aqdui ha yatanqpuq mae. Laqkhaq caer nya-eu jeq-anr aqdui ha ya yurler-eu mae laer maqde. Taqdawq nar aqgeu jeq laer nga, เข้าสู่ความชื่นชมยินดีในพระเจ้า Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu tiv-anr yale ur-eu mae laer nga. Laqkhaq caer caer maqdaef mawf-eu tsawrhaq jawrle gar mirtsaq khoertav yawdaef naeq ngae. Laqkhaq caer caer maqdaef mawf-eu tsawrhaq jawr ma lor. Yawqghaq navluf laqkhaq caer caer daef mawf taef-a. Ngaq-anr ghawqni-a laqkhaq caer caer daef mawf mir-a yawqnan navluf. Ngeur dzaeq nar-eu gawr-eu jeq maqbaw-aer laqkhaq caer caer daef mawf-eu. Yawqha-euq zaq oeqpaq oeqma aerdawq narhaq narhaq-aer, aqda aqma-eu aerdawq narhaq narhaq-aer laqkhaq caer caer daef mawf-eu. Aqyuif aqnyir aqdui ha gaq, aqdui ha ni aqyuif aqnyir gaq laqkhaq caer caer daef mawf-eu. Nymrkaq taq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer daefdzoer nya, puzaq deuq naeq-aer daefdzoer nya-eu, yawqha-euq pudaezaq yawqghaq navluf naeq-aer dzoerler nya-awr laqkhaq caer caer daef mawf mae yawqghaq navluf. Aerkhawf tov-aer pyeuf mae lar mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav tov maqpyeuf-a lawr. Aqjeq baqda mirnae aernar, yawqghaq navluf maqmuiq-eu jeq anr-eu baqda mirnae, yawqghaq navluf iqbax anr, yawqghaq navluf maqmuiq maqjaq-eu nuinoeq anr, yawqghaq navluf maqmuiq maqjaq-eu nuinoeq nuidur anr nae ngaeq mawf tmr mawf-awr mr mawf-eu jeq jav-eu baqda mirnae, yawqha-anr panlar jeq, yawqha-anr muiqlar jeq, nuikhanr nuimawf teu anr anr-aer daef-eu baqda mirnae tiqghaq tirghaq maqdzoerler ni daef-eu laqkhaq maqcaer-a aqdir ma nar. Aerkhawf mqtav mirkhanq-anr sharnoeq-eu shir nawr laqkhaq caer-eu mirkhanq, tiqghaq tirghaq pyaerdzav-eu, tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae dov-eu maqjav-eu mirkhanq, shaq-eu zanq-eu jeq maqjav-eu baqda mirnae, myavbir maqjav-eu mirkhanq, khaeq-eu khav-eu jeq maqjav-eu baqda mirnae, myavbir maqjav-eu mirkhanq, sarlaer ni ghae mirkhanq-anr aqdui ha yaza ler-eu. Tsawrhaq tiqghaq zir jir dzeur taf nar, aqjeq-anr nya tanqpuq aqjeq-anr nya tanqmawr nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-aq laqkhaq caer-eu arduq artiv-anr khoer tiv-anr lekeuv nya mae. Aqjeq baqda mirnae yar mr shaq le. Aqjeq baqda mirnae lawrbawq tseuv tseuv shaq le. Aqjeq baqda mirnae kaffae yar mr shaq le. Aqjeq baqda mirnae jeqgaq jeqkeuv mr shaq le. Aqjeq baqda mirnae shaq-eu nga. Yawshar sar-aer daefmawf-eu baqda mirnae, yawshar sar-aer daefmawf nar, yawshar uq mya lawr nar nymr pov-aq, yawshar maquq-a laer nga. Aqduimaf aqkaq-anr dzaeq, yawqha yawshaq-anr mae yawqha ghaq bifni gharduq par ngaeq nya mae lawr le lawr. Aqgeu jeq laer la, guiqlanq bifnya yawsanr ghaq guiqlanq yurlaf le-aer ngae jawr aqkaq maqir-a laer mae-awr aqgeu jeq tsuvtaeq ir-a laer-euq. Yawqjeq yawr tsuvtaeq nar aqduimaf beu zeuq tsaeqma lafyoer tsuvtaeq mae jir-awr nae, tsaeqma lafyoer tsuvtaeq-eu baqda mirnae yawqnan nan-euq yar mr yadaef mae jir lawr aqduimaf aqkaq beu. Teujeq-aer aer lawr le yawshar mawf-a laer ma. Ghawqmya jeq yawqha yawshar mawf-eu jeq mae ghaq bif le gharduq lawr teujeq-aer awq ngaeq nga mae. Ngar orloma lar ghae nya garkawv kawv heugar jawr deuq-aq siqnya dzaeq nga. Nishawr bae ya ya dzawr-aer ngar teudeuq-anr mae. Iqnan ngar ghaq bif mawf-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr lafkhoer ya tanqpuq-aq tiqjeq maqngar. Ghawrmawr heu hmq-anr nae yabuq ir-eu taf nar, ghawrmawr heu hmq-anr nae yadzeur ir-eu taf nar, shaq-eu zanq-eu laer teutuq teutiv-anr dzeur ir-euq baqda mirnae, sarlaevni ghae-eu laqkhaq caer-eu arduq artiv-anr aqdui ha ya urler-eu mae. Nawr siqnya taef lawr Jarlif lafkhoer aqgeu jeq arbar bimawr lar nga laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu arduq artiv-anr bi lekeuv ni gharduq-aq, nyiq jeq smr jeq-anr nae daeqdza taq-awr nae maeqtaq-eu dawq jav mae. Naqbar tif, kadzaq kardawr mr-eu เกษตรกร laer kur nga lawr. Kadzaq kardawr mr-eu deuq mae daeqdza-awr nae ngaeqtaq-eu dawq jav mae. Zifyaeq saeq ngae, lavsav ngae-aq yawduirma-aer shaq-eu mae jer. Aerkhawf yaeq ngae shawrluiv ngae-aq laqkhaq caer caer ngeur taef lawr. Aqduimaf aqkaq-awq jav mae-awr nae, hawqceuq dzaq-eu bawqba duir, hawq oer dzaq-eu bawqba khawf, bawqba duir-aer khoer nae-aq, Nuima nuima-aer nmr baqda mirnae duirtsaeq ni nmr mirnae aer keuv nga lawr le. Dzaq-eu baqda mirnae ngaq lof yawtsur tsur lar nae duir gar aer keuv maqnga lawr, arlawr saqlaq lawr. Aermawf nar beu yawkuir baqda mirnae nmr-eu lawr, bawqba duidui-aer nmr gar heugar arbar bimawr lar ni gharduq aer nga. Laqkhaq caer mae lor nar, laqkhaq caer-eu, shawrluir ngae yamq-anr laqkhaq caer-eu lof-aer, tiqnan tiqtiv aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae aryamq jir lar-awr, Miqyaer sheuqkhof laf le ngae tiqnan khoerngae yamq-aer Miqyaer nae shawrluir aryamq laer kur nga lawr. Aqduimaf zarzir-anr shawrluir aryamq pyeuf mae Miqyaer nae lawr. Shawrluir aryamq saqlar-awr ngae shawrluir aryamq khoer yamq keuvlar nar, aqduimaf zarzir jir nar laqkhaq caer-eu duq-anr le keuv mae. Teu-aq, arbar yawbae bar, arbar nyiq bar tiq bar laqkhaq caer arbar bae aqgeu jeq laer daeqdzaq taq nga laer ngeur nar, zaq piler taq-euq aqma, zaq piler taq-euq aqma, zaq piler taq-euq aqma, zaq ciq-eu laer ghae ngae tiqjawr, nuima lafkhoer shaqzanq naqsaef mir-a laf? Nuima lafkhoer shaqzanq duirma-aer naq. Tsaevler baebae ngae, arlawr laqkhaq caer zaq piler dzeur mya nae ngaq nae noeqmaq taq-eu lof-aer aqli, aqli ur-eu maqsiq, aqbur ur-eu maqsiq, laqkhaq caer caer lof-aer lawr, yawqnan navluf zaq baw nyani gharduq lawr, khaqkar pipi-aer miqdzaq khaeqkhaer lof-aer laejae duidui mae nae, ngaq jaev pipi-aer lawr, aqduimaf kaq beu ghaq baw nyani gharduq laer lawr. Aerkhawf, uqma yawkhav duilar-eu 7 bala, 8 bala, 9 bala le lof-aq, yawkhav duilar-eu aryamq saqlar lof-aq, lawr, ngaeq-aer daefle ngaeq-aer baw-eu aryamq saqlar mae de laer ngaeq-aer le pae lof-aq, aqma deuq ngaeq-aer par noeqshaq mae nae, baw nya maqbaw nya maqsiq lawr, maqloq maqshar-aer daefle-eu zaq maqsiq-aer, kuirkuv lafkuv daefle-eu maqsiq-aer, maeqpyaeq pyaeqpyaeq-aer daefle maqsiq-aer, myavbaef tanqsawr lafkhoer daefle-eu maqsiq-aer laer noeqshaq noeqshaq-aer yawduirma-aer khanqlanr lanr-aer ma le. Khoerngae yaq beu sheuq sheuq-ir mae lawr. Dzeurlar ngae durdur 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 lar-euq khoer ma. Lawr, tiqkhaeq tiq yamq khoer nar khawf khawf taev khawf taev-ir mae. Khoerngae yamq saq-a nar lawr, noeqshaq-eu baqda mirnae ma baw nya maqbaw nya maqsiq laer noeq mirnae. Aerkhawf zaq bawdaef dzeur-awr zaq bawdov dzeur-awr, yawqha nae noeqmaq taq-eu lof-aer zaq daefle-euq lof-aer lovdzaq ni daefle-euq lof-aq, aqjox lafnymr pov jawr-aq, uqsoe shaqshaq zanq-anr uqma narnar-aer, narnar-aer tsanrtsanr bawbawr shaq-eu khoer ngaer byovjir-awr zaq-anr yamawr ngae ni jawr, arlawr lawrlawr zaq tersar jaev laer mawrlar tiqdaeq-aer nae, dawqtawvluf ghaq dawqtawvluf ir byovjir-awr, zaqmiq aqbur lof-aer nar jae nya jeq nga heulof-aer. Aqjeq baqda mirnae nga nar, zaqmiq aqbur nae ngaeqtaq gar jagui-euq baqda mirnae ngeur nga lawr. Ngaq mqzaq jir ni zaq baw dzeur-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf mae. Zaqyo li baw daef laq-ar laer jawr ma ngar jir ni lawr. Khoerngae yaq-aer mae, ngaq mqzaq bae haw haw-aer guiqlanq shar shar ngar jir haw jawr-eu baqda mir hawmawr nya-eu mae. Zaq tiq ghaq ciq-eu lof-aq, yawduq ma-aer laqkhaq caer-eu mae, tov dur mae. Yawqha nae noeqmaq taq-euq arduq artiv-anr keuvle dzeur-eu lof-aq, laqkhaq caer-eu jeq keuvle-eu. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqduimaf daefzir daefkawv daefzir lafkhoer-anr shaq-eu zanq yawf myaq keuv-eu mae. Heuduq-eu tiv nae keuv-ir-eu lof-aq, shaq-eu zanq jeq puq-ir dzeur-eu lof-aq, laqkhaq caer-eu arduq artiv yanle keuv-eu. Aermawf dawqtsuif nar, ghawrmawr heu mq nae dov-ir dzeur-eu lof-aq, laqkhaq caer-eu arduq artiv-anr yale keuv-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq yajan-awr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq yanyaef zif-awr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq nuima lafkhoer-anr yanoeq taq-eu dawq jeq pyeuf mae de. Teunar smr dawq tiqdawq, oeq dawq tiqdawq ler lar ma. Oeq dawq tiqdawq, arsaq saqler dawq pyeuf ma de. Panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3. Panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3. Aqkar nar aqgeu jeq khawf yaqkhaer yaq gar maqpar yadaq-ar. Meuq khoermeuq-anr Miqyaer hawr-eu yawrzaq-euq nuirmanq manqma jav-awr, aqyawf-euq zaqkhav deuq aqyawf-anr uqduq tanq taef-a. จะไม่มีสิ่งใดถูกสาปแช่งอีกต่อไป Taqdawq nar teujeq-aer boftaq nga. Aqduimaf daefzir lafkhoer-anr Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ur ngae tiqjawr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler dzeur-eu taf nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yaqkhaer yaq-eu yawq-eu jer narluf maqpar jav-euq mae laer mae de. Yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-eu, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle-eu, aqduimaf kaq nar beu dawr laer aer mae laq, jeq laer kur-aq dawr mae laq. Aqduimaf daefzir lafkhoer maqpar keuvle-a. Ngar maqngeur nya sharnoeq Jarlif lafkhoer nae gui nar de, Jarlif lafkhoer nae gui nar, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq nawr tiq ghaq tiq nav-anr yaqkhaer yaq-eu jeq jav khoer yaqkhaer yaq-eu dawq khoer lawr, nuijan lafkhoer-anr tafler-awr nae yaq-eu baqda mirnae, yaqkhaer yaq-eu coeqle civle jeq khoer keuv-ir nya nga cawq mae. Iqbax caw-eu yawlaeq caw-eu, yawlaeq khoer caw tae-ir baqda mirnae, iqbax caw tae-ir baqda mirnae, yaqkhaer yaq-eu jir ni, aqduimaf yawmuiq tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq mae aqduimaf. Yawmuiq tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq ma lawr. Yawmuiq tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer maqya tsawrhaq tiq ghaq-iq, yawdoer yawdzaq yawqha nuima-anr maqya lar-eu yawqha janrcoeq naeqlaf tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq-eu taef mae. Ngar maqngeur nya laq. Janrcoeq naeqlaf-eu yawlaeq mr-eu baqda mirnae heughaq-anr yaqkhaer yaq mawf nya. Yaq-eu aqduimaf lafkhoer tov-aer daef daef-aer huiqlar mae aqduimaf yawqghaq navluf. Paer-iq tiqghaq navnav beu, taqdawq nar paq-eu pir paq-eu kuir-a laer kur nga. Saqdeuf hawr nae saqpir, dzanpuiv dzanpuiv-aer yaqkhaer yaq-a jer. Lawr yaqkhaer khoer aqcawq bi keuv-ir ni gharduq, Aqdir aqma nar meuq keuvlar ghaq aqsur ghaq nga nar, saqdeuq saqpir dzan khoerghaq bae keuv-ar nga nae aqtir ghof lawr. Ngaqlar ngaqlar aqtir ghof nga shir paq-aer ghae jeq khoerghaq maqkeuv-ir mae nae lawr. Aerkhawf ni arbar bipyeuf taef ngar nae khoerghaq mae, ngaq-anr coeqlar lof-aer navmaqtser bi coeq-ir ma de laer, ngaq-anr saqpir pirlar-eu khoerghaq-anr navmaqtser bi pir ma lawr. Ngaq-anr saqdeuq tsawq teuvlar-eu nae narlar cuirlar navmaqtser khoerghaq-anr bi nar bi cuir ma. Noeq noeq-aer yaqkhaer yaq yaq-eu lof daef-eu, yaqkhaer yaq dawq teu tiqzir sar tiqzir, tiqtsaf tar tiqtsaf teu laer oe tsaf oe tsaf-aer oe nya-eu nga. Aerkhawf, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq nar, yaqkhaer yaq-eu yawqjeq navluf Yeqsur Kali nae pidan jir-euq baqda mirnae, Yeqsur shiq nae aqdui ha-anr hawsav naeqlaf-awr, Yeqsur shiq nae aqdui ha-anr haw tiq pir naeqlaf baqda mirnae, yaqkhaer yaq jeq maqkeuv le-a. Jarlif lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq nga nar, mq-anr zaw-eu arjir khoer aqdui ha uqduq-anr ceq maqceq dav le lof-aer, mq-anr zaw-eu arjir khoer aqdui ha uqduq-anr banq maqbanq le lof-aer, maqtsaq maqtsanr-aer maqtsaq maqdawr yaqkhaer yaq dawq aqdui ha-anr maqkeuv le-a laer nga. Arjir banq maqbanq le nya lof-aer yaqkhaer yaq khoer maqkeuv le nya. Teubaqda mirnae Miqyaer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq maqguv-eu ghaq, Miqyaer nae haw tiq haw pir hawsav lafkhoer yajav mae. Nar arbar par mawr dzaeqlar-eu-aq, panmaeq sanqbof lafkhoer, mqtav-euq mirkhanq-anr keuvle ngae tiqjawr, mqtav-euq mirkhanq keuvle ngae tiqjawr, yaqkhaer yaq-eu yawqjeq navluf byov-ir jir-euq mae laer marjawv ni boftaq-euq mae. Jarlif lafkhoer-eu yaqkhaer yaq-eu jeq laer teu nar, tsawrhaq tiq ghaq nae tsawrhaq tiq ghaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq khoer-aq bi keuv-eu khoer-aq, huiqdui khavdui dui-eu yaqkhaer yaq-eu jeq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle khoer mae huiqdui manrdui dui-eu. Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq nar, shiqbuir lanma-anr keuv keuv-ir nya paq-aer, teunavni khav-eu yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax mr-eu baqda mirnae keuvle-eu arpoeq, bif-eu arpoeq, yaqkhaer yaq-eu khoer aqgeu jeq laer yataq nga aernar, yashir mae laer Miqyaer nae yaqkhaer yataq nga. Iqbax mr nar, yashir mae de laer Miqyaer nae yaqkhaer yataq-eu dawq, iqbax anr-eu baqda mirnae shir-eu shiqbuir lanma-anr keuv ya ir-eu yaqkhaer yaq-eu dawq-aer keuv nar, khavdui dui-eu teudawq nar maqpar jav-eu mae. Jarlif lafkhoer nae povtser-eu ngae tiqjawr, teumirnae mqtav mirkhanq keuvle ngaejawr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq maqpar keuvle mae de. Aermawf-eu dawqtsuif aqgeu jeq la? Shiqbuir lanma-anr maqpar ir-anr mae. Aqgeu jeq baqda mirnae la? Mqtav mirkhanq-anr sarle ni ghae-eu mirkhanq-anr, yaqkhaer yaq-eu maqjav mirkhanq-anr yajawr le-euq baqda mirnae. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq zir jir ler dzeur-eu taf nar, ngeur dzaeq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq zir jir ler dzeur-eu taf nar, aqjeq yamawr la laer ngeur nar, mqtav mirkhanq yamawr-eu mae. Khoer aqgeu jeq la? Yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav-eu mirkhanq, yaqkhaer yaq-eu jeq byov-ir jir-euq mirkhanq, coeqle civle-eu jeq maqjav mirkhanq, aqduimaf-anr coeqlar-eu jeq, iqbax kawdzaq lar-eu jeq, iqbax cawdzaq lar-eu jeq maqjav-eu mirkhanq khoerkhanq keuvle dzeur-eu mae. Teumirnae, iqnan aqpiq ghaq zir jir ler dzeur-eu nga. Aqduimaf aqyuif aqnyir gar jawr nga. Nawr, Kalizaq-eu Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, Yeqsur zif-euq Kali-euq shiq-anr ghoe-eu baqda mirnae, Yeqsur-euq shiq nae yaqkhaer yaq yawqjeq navluf aqyawf yurdzae jir-eu baqda mirnae, aqyawf-anr keuvle-eu baw-anr laer noeqnoeq-aer tiq ghaq maqnoeq guv-euq ghaq. Uqshawr taef lawr, tiq ghaq maqnoeq guv-euq ghaq. Heujeq saef-aer heujeq yapuq-awr nae, heujeq yabi zmq nga laer jeq maqnoeq mawr-euq ghaq. Lawr, aqnyoq bi cu-ir paq nga. Lawr, kharkar yabi naeq nga, saeqnawv yabi naeq nga, jeq maqnoeq-euq ghaq. Jarlif ardeuv yawqdeuv yawr nar Miqyaer nae zanqtaq jir-eu jeq jav taef mae. Mqtav mirkhanq-aq, mirtav lof-aer maqdur-a. Mqtav, lawr, mqtav mirkhanq-anr nae mirtav mirkhanq taq maqdur ler-a. Tiqjawr ghae nae maqdur ler-a. Mirtav-eu jav-eu jeq mqtav mirkhanq-anr shaqdav laer tiqjawr ghae nae maqshaqdav nya. Lawr, aqduimaf zanr oe lafkhoer aqmir or khanq-anr shaq ur nya nga laer jan lafkhoer ghoer lafkhoer-aq ngeur ngar. Aerkhawf mqtav mirkhanq-anr nar aqbar teujeq-aer maqmawr lar laer mawf tsuif ma de. Miqyaer-anr jan lafkhoer teu baqda mirnae, khoerjeq yabi caw naeq nga, heujeq jeq ya caw naeq nga, heujeq jeq ya janr caw naeq nga, maqnoeq-euq ghaq. Aqjeq baqda mirnae nga, mirkhanq khoerkhanq-aq, shaq-eu zanq-eu jeq maqjav mirkhanq, yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav mirkhanq, Miqyaer nae zanqtaq-eu, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirkhanq jav taef mae. Aqduimaf-eu zaq daefle ngae, aqgeu jeq zanqtaq-awr nae daefle aqyawf maqdaefle maeqhu nae, khoerjeq jeq javlanq lar mae. Aqduimaf nymr lafkhoer-anr zaq tiq ghaq baw laer ngaq-aer ghoer, zaq tiq ghaq baw baqda mirnae iqnan beu lo javlar dzeur nga, zaq heughaq nae bifnaeq nga ter-eu jav mae laq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khoerkhanq gharduq aqdui-aq shaqdav laer maqjanr nya laer mawf tsuif ma de. Uqshawr taef lawr, daef-eu tsawrhaq deuq nae bi shaqdav laer khawf maqjanr nya. Laqbuiq zanr lof-aer maqdur-a. Laqbuiq zanr nar ma, laqbuiq zanr nar yawqjawr nar-awq lawr nga nae, aqduimaf kaq ngeur dzaeq 12 poeq lawr mae jawr, aqpoeq lawr khoer aqpoeq piq bae lawr naeq gar keuv nga. Aqduimaf Aqda Miqyaer lawr naeq-aq maqjav lawr, jaceuq-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq tirghaq bosav-eu teu mae. Miqyaer bae lawr naeq jeq pyeuf-eu. Teumirnae nymrcawq heugar ghaq heumya taef-aer bif mawf mir-a de. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq zir jir ler dzeur-eu taf nar, aqjeq arjeq-anr yatanq puq, aqjeq arjeq-anr yatanq mawr nga laer ngeur nar, ngaeq dzeur ya-eu oeq dawq naqbar te. Mqtav ghaqkhaer nga ter yawmawr mae. Nyiq dawq tiq dawq nar, Yeqsur-anr aqdui ha jan Yeqsur-anr, aqdui-anr bae kakhof naeqlaf-eu Yeqsur-anr aqdui ha yamawr mae. Smr dawq tiq dawq lawr, laqkhaq caer-eu mirkhanq-anr aqdui ha yale keuv-awr, oeq dawq tiq dawq nar, yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav-eu, yarkhaq dar-eu jeq maqjav-eu mirkhanq-anr aqdui ha yale keuv mae laer heumyani ghaq bif ma de. Heugar lar nae ya hawlar yawqha nav khoertav lawr, Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur de. Ngar ไลฟ์สด ma laer noeq-eu khoer maqghae nya nga lawr. Heugar สัญญาณ arcuiv maqkhav muiq-eu baqda mirnae nar ngaq-euq สัญญาณ net muiq teuq nae khawf ni-aq, ledav nya paq-aer yawqha maqkhav-eu baqda mirnae maqjanr nya nga. Aerkhawf ni-aq tiqjeq maqngar de. Heugar yahaw lof yahaw maeqnan paw yahaw deuq laer keuv nga lawr. Nar khoertaef maqngeur nymr gar narhaq lar-eu yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae oe-eu nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq nuima lafkhoer tiqbyan tiqlof uvkaq uvlanr lafkhoer-anr nuijan maqduq marduq-aer jav, nuijan maqtsaev martsaev-aer jav, nuijan maqduq marduq-aer aqgar yale paq maqsiq or laer noeqnoeq-aer shaqshaq-euq zanr jav lawr. Iqnan nae noeqtsaev lar-awq. Ngamaf saqlaq heumyav ghaq jawr nae nawq-anr ja shaw naeqlaf gharduq jawrluf nga. Nar ngeur dzaeq muiq dzaeq dzaeq nar, ngaq-euq bawgawq arsan aqyawf sanqbof dzaw ngae nae siqnya nya jawr ma lawr. Zeur yaq tser khof ngae nae de aqyawf mawrmawr jawr ma ba jeq ha jawr ngae nae. Nar, Miqyaer jan yawqghaq khar-eu tiq ghaq pyeuf-eu teubaqda mirnae yawbui bui-eu khawf nae uqduq tanqnymr maeqshi lawr bui nya-awr nae, uqduq tanqnymr maeqshi lawr bui-eu yawmuiq nga laer hawle nga. Aqjeq baqda mirnae irkanr bui lawnmr-aq aqduimaf aqkaq beu myavni baef-aer nae sawr teuv mae-awr le. Laer sawf mawf tiqdeuq-a nav jawr mae-awr uqduq tanqnymr bi sawr-ar mae-aq. Uqduq tanqnymr maqsawr teu yawmuiq nga laer mawf ma de. Nar Kalizaq mur aqgeu mur maqkaq-eu lof janr nar muiqdzaeq nga. Lawqgawv kaq-awq ni yaghae jeq nga de. Lawr uqduq tanqnymr bafta nae lawr. Muiq-eu nar, tar-eq laer gurgor iqdoer laf jeq maqdoer maqsiq jeq maqghae maqsiq laer-euq lawq ni gha-euq ghaq bae doer ler paq-aer ma. Hawlor ni-a ni-a teuv mae-awr lawr maqjav ni gharduq. Heugar ngaeq-aer ja nar ngaeq-aer manr paq-aer mya yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle-or. Sheuqghae-aer bae-aer jav bif khof ma. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq